Abis tu, abis tu, abis tu. Abis tu. Kevin dia tako le. Jopo karas. Coba, Yopet. Kevin. Kevin, Allah. Tidor, tidor. Wih. Galap. Kaya orang. Ini yang takurang, eh. Wih, dia gocek ka blakang, ya, kaya pilih. Eh, tanpa gawang, eh, Jopet. Wih, wih, wih. Kosong gini. Seng papa, kasi. Goyang, goyang. Capat! Buka saja. Habis. Nah, coba. Goyang. Coba buka. Apa tuh? Nah. Dapat tuh. Hei! Tenang, tenang. Santai sa. Dia bodoh itu. Au. Tenang, Alon. Oh, emosi. Weh! Ih, Jopit nih. Santai boleh. Ah, Kevin lama ya. Bola, bola. Coba. Ada sapi bale. Kanan. Kevin apa? Bale, bale, bale. Goyang. Ih. Tarik belakang, siapa? Bale, bale. Tarik belakang, itu. Dengar tamang nih. Weh. Ngeri, ngeri, ngeri. Lari. Bage. Dapat, eh. Au. Weh. Wasit, eh. Jalan-jalan. Weh. Batul. Panitia kaya. Ini saja dulu kita main bola. Kevin orang nih. Kevin orang. Jopet, tujuh gong. Santai, santai, santai. Au. Apa? Kevin minta. Itu tamang itu. Baku kanal, baku kanal. Terus ini. Lari, lari. Alamak. Waktu habis. Babak kedua nih. Iya. Wih. Ayo. Tenang sa, mati tu, mati, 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 mati. Mati, mati. Dong seng tau itu. Tarus. Buka aja. Lama ya. Tinggal main HP orang, baterai bola, tinggal main HP. Bale, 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 bale. Oda. Habis, eh. Pertandingan berakhir dengan skor imbang 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak penalti.